Pwy dwi? Dwi wedi bita gormod o jam a ffwdin reis. Mae gwin a chacen siocled yn llawer iawn rhy neis. Mae'r barf yn mynd yn hirach a'r gwallt i gyd yn wyn. Dwi ddim yn gallu ffitio i'r trowsus erbyn hyn. Dwi ddim yn cadw'n heini. Dwi'n cysgu'n drwm o hyd. Dwi'n gweithio am un noson y flwyddyn. Dyna i gyd. Dwi'n mynd i alw heibio gobeithio i'ch gweld chi. Ac felly, dych chi'n gwybod yr ateb. Pwy dwi?